jumpa lagi. Di video kali ini saya mau mukbang jengkol telur puyuh balado ya. Dan ini sambal terasinya. Ini ada jeruknya, ada petai kupas, tidak lupa nih burung puyuh crispy ya. Dan ini ada lalapan kangkung. Saya metik di tetangga. Masih seger-seger. Sebelum makan, mari kita berdoa dulu. Yang belum makan, sediakan juga makanan kalian supaya kita bisa makan bareng-bareng. Mari makan. Nih saya mau coba jengkol balado. Udah saya geprek nih. Kalian jetang lalap kangkung. Daging puyuhnya enak loh. Keselak, minum dulu. Coy lagi. Petainya manis. Tulangnya keras.
Burung puyuhnya enak banget. Kayak kalau digoreng kering enak banget kayaknya.
Jumpa lagi di video selanjutnya.